Taytallay, qanta tarpayta munaspan kunan kaykama wichayakamushani. Hinaspan pachamamayta qhawashani khayna ñuñukunayuqta. Padre Sol, por alcanzarte a ti, he subido hasta estas montañas y estoy viendo a nuestra Madre Tierra que derrama su busto, sus senos como queriendo amamantarnos. Sumaq inti, apaway, pusaway, qan kasqaykiman. Ama qunqawaychu, sumaqllatayá purichiway. Padre Sol, permíteme alcanzarte, llévame donde tú estás. Ilumina mi camino. Mira que ya estoy yendo a encontrarme contigo. Paqarinchariki, rikch'arinaypaq qan musqhuyniyta k'anchachisqataña rikch'arichinki. Seguramente mañana, cuando yo despierte de mi letargo, tú estarás iluminando no solo mi día, sino también mi conciencia, mi corazón, mis sentimientos y mi pensar. Chayllata nispaymi kunan yapamanta ñanniykita purillasaq. Añay taytallay. Diciendo esto, proseguiré mi camino, Padre. Hasta mañana. Gracias.